meu povo! Espero que vocês estejam bem. E estamos iniciando mais um vídeo aqui para o nosso canal. E não posso deixar de agradecer você que já é inscrito. Muitíssimo obrigado pela companhia, carinho, paciência de sempre. E você que ainda não é inscrito, eu te convido a vir fazer parte também. Se inscreva no canal, ative o sininho de notificações para você ser notificado de todos os vídeos que eu postar por aqui. Deixem o like de vocês, por favorzinho, que ajuda muito no crescimento do canal. E graças a Deus, nosso canal ele tá crescendo cada vez mais. E eu estou muito grata a Deus e a vocês. E, gente, no vídeo de hoje, vou fazer um peixe frito. Vamos fritar um peixe, fazer um baiãozinho, uma vinagrete. E dar uma geral na cozinha, né? Porque depois que a gente frita peixe, com certeza vai ficar aquele cheirinho. Então, vou dar uma geral na cozinha também. Quem sabe não rola até uma faxina por aí. E o que eu for fazendo, vocês já sabem, né? Que vocês vão me acompanhando. Então é isso, meu povo. Sem mais delongas, vamos pro vídeo. Meu povo, hoje pro nosso almoço nós teremos peixe. Vamos fazer um peixinho. Vou fazer um peixinho frito com um baião de 2. Baião, né? Baião de 2 que a gente fala aqui, que é o arroz e o feijão. Só é de 2, por isso que é baião de 2. Ó, gente, eu acho que isso daqui é tilápia. A Josi trouxe ontem à noite esse peixe. É tilápia. Ó. Vou colocar aqui, que é pra eu lavar com limão. Olha. Vou colocar todo pra cá, vou mudar todo pra cá, que é pra eu lavar logo tudinho. Só que eu não vou fazer todo esse peixe, né? Vou fazer só o suficiente que dê pra gente almoçar. E aqui tem bastante peixe, olha. Ai, gente, eu gosto muito de peixe frito. Na verdade, eu gosto muito de peixe. Independente se é frito, se é assado, cozido. Gosto muito de peixe, muito mesmo. Vou colocar tudo aqui, vou lavar. E separar o que eu vou fritar hoje. Acho que tá meio roxinho. Isso aqui, ó. Isso aqui eu acho que é quando a pessoa deixa estourar o fel. Na hora de preparar, daí deixa estourar o fel e fica desse jeito, ó. Na hora que vai comer, tá amargo. Vou tirar bem esse negocinho aqui. Gente, eu trouxe o peixe pra lavar aqui fora porque lá dentro vai ficar fedendo demais. Tipo, vai ficar com um cheiro muito forte de peixe, né, lá. Então eu trouxe pra lavar nessa pia aqui de fora. Aqui já coloquei o sal, ó. Coloquei o sal, que daí eu vou colocar água e limão, né? Colocar água e limão aqui. E daí eu vou lavando o peixe e colocando aqui no sal e no limão. Só pra lavar mesmo. E depois eu lavo ele melhor. Eu deixo com a casca mesmo. Aí eu vou lavar todo ele aqui, passar água aqui nele e vou colocar aqui dentro. Hey, I try my best to talk to you, tell you about the things I like to do. You know your smile is lighting up the room, up the room. Do you always look this beautiful? Can I kiss you when the night is through? Because right now it's all I wanna do, wanna do. Your lipstick left a mark on my cheek, so I keep thinking of you. Whoa, you wanna do it again, you wanna do it again sometime. Whoa, can I see you again, can I see you again sometime? If you will be standing by your door, I'll pick you up at 8. I said, whoa, you wanna do it again, you wanna do it again sometime. I wanna hear your voice over the phone. Can I call you when I get back home? So we can talk about you and I, you and I. Or can you tell me what you wanna do? I'll do anything you ask me to, as long as I can spend the day with you, day with you. Lipstick left a mark on my cheek, so I keep thinking of you. Whoa, you wanna do it again, you wanna do it again sometime. Whoa,
I see you again sometime? If you'll be standing by your door, I'll pick you up at 8. I said, whoa. Pronto, gente. Vocês viram que eu lavei todo o peixe, né? E deixei um pouquinho aqui no sal e limão aqui nessa água, né? E daí agora vou deixar só uns 5 minutinhos, que eu tô com pressa como sempre. E daí volto com vocês. Eu acho que é a parte que vai temperar esse peixe aqui, que eu vou ter que resolver um negocinho agora. E ela que vai temperar. Só que daí eu acho que vai temperar com o quê, Paty? Sal, limão e... o que ela colocar lá eu mostro pra vocês, tá? Com certeza é sal, limão, alho e algum outro temperinho. Aí eu mostro pra vocês, tá? E daí ela que vai terminar esse peixe aqui. Ó, gente, a Paty já vai temperar, tá? Tá colocando lá. Ela colocou mais... ela lavou bem, daí colocou um pouco de limão. E agora tá colocando alho. E ela vai colocar um pouquinho desse temperinho aqui, ó. Ó, cadê? Aqui, ela vai colocar um pouco desse temperinho também. E é isso. Ela vai temperar aí com vocês. Wanna do it again sometime? Gente, aqui nós vamos fazer, aqui eu vou fazer o baião, tá? Como o feijão já tá temperadinho, aqui eu só vou colocar mesmo o óleo e o alho, né? Porque ele já tá temperado. Às vezes eu costumo fazer o baião com charque, né? Que é a carne seca, que vocês conhecem. Ou então aquela linguiça, aquela calabresa fininha, sabe? Às vezes eu costumo fazer assim, só que agora, gente, tá tudo em cima da hora. Então eu já vou logo fazer só normal, só com feijão e arroz mesmo. Ainda tem que fazer uma saladinha. E é isso, vamos lá fritar fritar o arroz, depois eu coloco o feijão pra ficar bem. Então, lá vamos nós fazer esse baião. I just can't stop thinking of you. You wanna do it again sometime? Whoa, can I see you again? Can I see you again sometime? If you'll be standing by your door, I'll pick you up at 8. I said, whoa, you wanna do it again? Wanna do it again sometime? Ó, gente, já tá bem... Ó, é torradinho que fala, né? Eu costumo o segredo assim, que... pro arroz ficar soltinho, ele torra bem mesmo, fica bem torradinho, deixar ele ficar bem mesmo. Aí depois que tiver assim, aí você vem com um pouquinho de água. Eu, no meu caso, vou colocar aqui o feijão, né? Aqui, ó, tá aqui meu feijão, eu já até coloquei um pouquinho de água. Coloquei um pouco de água já aqui, e daí já vou colocar aqui. Mas eu vou confessar pra vocês, gente, que eu não sou muito boa no baião, não. Porque, assim, de ficar soltinho, sabe? Às vezes acontece do meu baião ficar unido, venceremos. Tacar na parede lá mesmo ele fica. Tomara que hoje isso não aconteça, ó. Aí eu vou colocar mais um pouquinho de água, daí vou deixar. Se por um acaso precisar de mais, aí eu coloco só aos pouquinhos, tá? Pra não ficar muito. Ó, coloco mais um pouquinho. Ó. Aí aqui deu, gente, ó, não vou colocar mais. Deixa eu ver. Será que coloco mais um pouquinho? Não, tá bom, deu. Aí se por um acaso eu precisar de mais água, daí eu venho e coloco. E é isso. Aí depois que estiver pronto, eu coloco um pouquinho de cheiro verde. Pronto, agora a gente vai fazer a vinagrete. Enquanto isso, o peixe tá aqui, ó. A Paty já vai começar a fritar, já passou um tempinho. Já deu pra pegar o tempero, ó. E aí ela vai passar aqui na farinha de... Vai passar na farinha de trigo, né? E vai fritar. E daí eu vou também fazer aqui uma vinagrete, gente, ó. Vou usar só esse
esse pimentão mesmo, 2 tomates, uma cebola e o cheiro verde. E daí eu vou fazer isso também. Pick you up at 8 or 7. Whoa, do it again sometime. Said you were too tired to walk the line. I said then hold up, precious. I can be a goldsmith and you a nomad or a tailor, and we don't have to follow the rules. Oh, I can do anything when I look at you. Oh, I believe everything to be true. Oh, every little bit of my heart lights up. Oh, can you please tell it to never stop? Now my worried mind seems to fall behind, and I can find time to reflect on where we're headed. The sky's not the limit when I have you by my side. Oh, we can run mad, be free falling, and yet be glad. Oh, I can do anything when I look at you. Oh, I believe everything to be true. Oh, every little bit of my heart lights up. Oh, can you please tell it to never stop? Sunflower lilies, roses and tulips can't match one single kiss from you. Oh, I can do anything when I look at you. Oh, I believe everything to be true. Oh, every little bit of my heart lights up. Oh, can you please tell it to never stop? Oh, I can do anything when I look at you. Oh, I believe everything to be true. Oh, every little bit of my heart lights up. Oh, can you please tell it to never stop? It's been 4 weeks since you called, and I've been waiting here for you all along. I've been Meu povo, nosso almoço está prontinho, ó. Olha esse peixe. Bem fritinho, gente, que delícia, bem crocante, né? Olha. A nossa vinagrete também já tá pronta. Coloquei um cheiro verdezinho, cebola, pimentão e o tomate, né? E, gente, olha o nosso baião. Olha. Olha isso. Como ficou bem soltinho. Então, o segredo é isso mesmo. O segredo é a água, né?
Na verdade, o segredo é deixar ele fritar bem, igual vocês viram que eu deixei ele fritar bem. E colocar pouca água. Olha, se por um acaso precisar mais, aí vocês vão colocando aos pouquinhos. Mas olha isso, gente. Ficou bem soltinho. Só que daí aqui tem pouco feijão, sabe? Tem mais arroz do que feijão, meu baião. Porque aquele feijão eu queria aproveitar. Aquele feijão que sobrou de ontem, aí eu queria aproveitar hoje. Mas olha isso. Ficou bem soltinho. Aí quando vocês forem fazer, vocês colocam mais feijão, gente. Vocês aproveitam e faz com bastante feijão, sabe? Olha isso. E pronto. E é isso, meu povo. Olha, almocinho pronto. E é só isso mesmo. Agora eu vou fazer um suco e prontos. Vamos almoçar. Meu povo, pós-almoço por aqui. E daí vocês sabem que peixe é gostoso. Mas o cheiro é muito forte, né? Então, inalou tudo aqui, ó. Empesteou tudo aqui o cheiro do óleo, né? Do peixe aqui na cozinha. Daí o que acontece? Eu vou lavar a cozinha mesmo, né? Vou lavar a cozinha, jogar uma água mesmo com sabão. Vou também limpar o fogão, que a Paty limpou ontem à noite, ou ontem à tarde. Só que já tá tudo sujo de novo, né? Porque respingou muito o óleo do peixe. E daí a Paty também vai limpar a geladeira. Ela já tá tirando as coisas dali, ó. Já tirou algumas coisas que tá aqui. E daí ela vai limpar a geladeira e eu vou lavar aqui o chão. E é isso, meu povo. E vocês vão nos acompanhar. E é isso. Waiting here for you all alone. Where you been? Where did you go? I wonder if you found what you're looking for. Wonder if you found what you're looking for. I hope it's not too late. I want you back here with me. We never should have said it's better this way. I'd rather be with you than someone I don't know. Now it's like we're living in two separate worlds. Come on back to me, say that you won't go. I can't cope without you and I wanna hold you close. Say that you won't go. Say that you won't go. Been so cold without you here. We barely said goodbye before you disappeared. It's been so cold without you here. I'm not gonna lie, don't know what I'd do without you. Maybe we could try to figure out a way to put our past aside. I've realized I only want you. I hope it's not too late. I want you back here with me. We never should have said it's better this way. I'd rather be with you than someone I don't know. Now it's like we're living in two separate worlds. Come on back to me, say that you won't go. I can't cope without you and I wanna hold you close. Say that you won't go. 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 I'd rather be with you than someone I don't know. Now it's like we're living in two separate worlds. Come on back to me, say that you won't go. I can't cope without you and I wanna hold you close. Say that you won't go. Say that you won't go. Say that you won't go. Say that you won't go.
into your driveway, it's a Saturday night. You look like $1,000,000 wearing that dress I like. You're smiling but there's something missing in your eyes. Girl, I can tell that you have something on your mind. But I will make you forget all your sorrows. Let go like there's no tomorrow. Let's have a drink, just relax, all your problems will fade. If you're ready for a good time, count on me. There's a party in the backyard, dance your problems away. I'm all about the good vibes, I know you're all about the good vibes. Do you know how much I love you, wanna see you smile? Where's that happy girl that I know with a heart on fire? I'll do anything to make it fine, but I can tell that you have something on your mind right now. But I will make you forget all your sorrows. Let go like there's no tomorrow. Let's have a drink, just relax, all your problems will fade. If you're ready for a good time, count on me. There's a party in the backyard, dance your problems away. I'm all about the good vibes, I know you're all about the good vibes. We are all about the good vibes. We are all about the good times. Dance until it feels alright, all night. We're all about the good vibes, all about the good vibes. I will make you forget all your sorrows. Let go like there's no tomorrow. Let's have a drink, just relax, all your problems will fade. If you're ready for a good time, count on me. There's a party in the backyard, dance your problems away. I'm all about the good vibes, I know you're all about the good vibes. Let's have a drink, just relax, all your problems will fade. If you're ready for a good time, count on me. There's a party in the backyard, dance your problems away. I'm all about the good vibes, I know you're all about the good vibes. We are all about the good vibes. We are all about the... Prontinho, meu povo, fogão limpo. Ó, tudo bem limpinho. Vocês viram que por último eu passei um paninho com álcool porque não tinha como é? Papel toalha, né? Não tinha, daí eu vim com um paninho mesmo, úmido com álcool, e daí passei em cima para tirar qualquer manchinha que tivesse ficado. Aí coloquei aqui, essa chaleira aqui em cima mesmo. Aí, olha gente, eu coloquei esse daqui do porquinho, que lindo, tá muito lindo, muito. Aí coloquei esse do porquinho, que eu acho muito fofinho. E daí ficou desse jeito. Aqui eu deixei esse mesmo, porque não tem nenhum de porquinho. E daí eu deixei esse que tá limpinho ainda, deixei ele mesmo. Aqui também tá tudo organizadinho. Ó, tudo ok por aqui. E daí eu vou também lhe mostrar a geladeira, que a Paty já terminou também de limpar. Ai, gente, é tão gostoso quando fica assim, né? Maravilhoso, as coisinhas da gente tudo limpo. Agora eu vou mostrar ali a geladeira, que a Paty terminou de limpar, só não colocou ainda as coisas dentro. Ó, aqui fora ela limpou, tá tudo bem limpinho. Aí, deixa eu abrir aqui. Aqui ela lavou tudo, ó. Acho que nem mostrei com muito detalhe pra vocês, todos os detalhes, mas tá tudo bem limpinho. Aí lavou, tirou tudo que tinha aqui, lavou tudinho também. E daí ficou desse jeitinho. Aqui ela já colocou algumas coisas, colocou só os negocinhos, ainda falta ainda abastecer tudinho, colocar as coisas ainda, né? Aí aqui também a porta, tudo bem limpinho. Aqui embaixo também, ó, gente, ficou desse jeito. Aí aqui também ela limpou tudo, tirou todas as misturas, todas as coisas que tinham aqui e limpou tudinho. Ó, daí agora a gente vai só colocar as coisas aqui dentro. Eu nem mostrei pra vocês ela limpando aqui embaixo, porque eu tava ali gravando o fogão. E ficou tudo desse jeitinho. E é isso.
Meu povo, outro dia por aqui. Falei pra vocês que a gente ia lavar ontem, né, aqui a cozinha, só que daí não deu tempo. Na hora que eu desocupei mesmo, que era pra lavar a cozinha, já tava muito tarde, daí deixei pra hoje. Então hoje nós vamos dar continuidade no nosso vídeo. Falei que era só a cozinha que eu ia lavar, né? Porém, houve mudanças de planos. Vamos lavar a sala e a cozinha, porque parece que o cheiro ainda tá aqui, o cheirinho do peixe ainda tá aqui ainda. Então vamos lavar a sala, a cozinha, daí vou colocar as coisas dali pra fora, tipo mesa, sofá. E vamos dar continuidade no nosso vídeo. Por quê? Porque eu preciso finalizar este vídeo hoje. É isso mesmo, preciso. E vocês estão pensando que vocês vão ficar aí só me olhando fazer as coisas? Vem fazer as coisas também comigo. Vamos dar continuidade. Someone to save me, no, and don't come running to blame me. From miles away I can tell that something's off. The way you look and how you pause when you talk, I think you said enough. You said your love for me something brand new. You said this is something you would never do. Here we are in your car, let me see who you are, who you really are, yeah. Don't need you here to say you're sorry, 'cause if you're gonna leave me then just do it. Don't take it slow, don't be gentle, no, I just gotta know. If you're gonna leave me then just do it. Let's be honest for a second, yeah. You're being over your head, babe, 'cause there is no one. Gente, eu nem mostrei pra vocês, ó. A Paty pegou uma escada e subiu. E daí ela passou veneno, porque aqui, meu Deus do céu, dá muita aranha, sabe? Muito bicho. E daí ela subiu, aí passou o veneno, e daí depois veio com um espanador, né? E tirou tudinho. Ó, todos esses daqui. Eu nem mostrei pra vocês. Pensei que tava gravando e não tava. Ó. Mas aí ela tirou tudinho, mas muito, fica muito sujo. E aí, tipo, a gente, e parece que, olha lá, ó, já tem uma lá subindo de novo, deixa eu ver, focou, olha lá. Tem uma subindo lá de novo, ó, duas. E ela acabou de tirar tudinho. E tem que estar tirando toda semana, porque elas fazem muita telha aí, ó, e ficou horrível, muita aranhazinha. Aí daí agora... Ó, já varreu aqui. Olha o tanto de sujeira que tirou de novo. Naquela hora eu varri um monte. E daí ela foi basculhar de novo o teto e olha, tirou mais um monte. E agora a gente vai logo começar a lavar logo. Senão a gente vai terminar, sabe lá que horas. Other than me that can make you feel the way you feel when I hold you, I think I said enough. You said you love for me something brand new. You said this is something you would never do. Here we are in your car, let me see who you are, who you really are, yeah. Don't need you here to say you're sorry, 'cause if you're gonna
If you wanna open your door, I'm feeling kinda lost when your mind is hiding whatever that is choking your chest. I can see it in your eyes that you're shaking, 'cause you're holding it back. Maybe you'll make up your mind, now I'm here by your side. So let it all out of me. Let it all out of me. Oh, I will hold you in the dark, make you forget about what's wrong. Let it all out of me. Let it all out of me. You won't get closer to me if you won't open your door. If that's what you want, then baby try to believe me when I say that you can tell me anything. I can see it in your eyes that you're shaking, 'cause you're holding it back. Maybe you'll make up your mind, now I'm here by your side. So let it all out of me. Let it all out of me. Oh, I will hold you in the dark, make you forget about what's wrong. Let it all out of me. I can see it in your eyes that you're shaking, 'cause you're holding it back. Maybe you'll make up your mind, now I'm here by your side. Let it all out of me. Let it all out of me. Oh, I will hold you in the dark, make you forget about what's wrong. Let it all out of me. I don't like being on my own. I could use someone to hold. And I've been trying to fill the void, but my bed is getting cold. 'Cause I don't have you, I don't have us, at least not anymore. You said you had to go away just to figure out who you are. And I'm in this empty house with your pictures on my wall. But I don't have you, I don't have us, at least not anymore. Now I'm just waiting for love, waiting for love. Try to forget about you makes me restless. Waiting for love, waiting for love. I don't know what else I can do, it's hopeless to be holding on to you. I guess we forgot about the way we could sit and talk all night. We just let the good times pass and got caught up in our fights. I say I don't mind, but that's a lie. Thought we'd work it out. I've tried to let you go. Memories, they tend to stay. Doesn't matter anyway, 'cause it won't be you and me. Now I'm just waiting for love, waiting for love. Try to forget about you makes me restless. Waiting for love, waiting
dry. Do you know I'm looking? And I can't help but smile. Do you know how much I love you? You put my favorite song on, I put my feet up, and we just sing along. And I can't help but feeling, just loving this moment. Can we stay here forever? I'm loving this moment. Can we stay here together? If I could stop the time, don't you know that I would? 'Cause I'm just loving this moment. Can we stay here forever? Forever. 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 I watch you as you sleep. You don't know I'm looking. With you everything's complete. Do you know how much I love you? I put your favorite song on just to wake you up. When I dance around, I can't help but feeling, I'm just loving this moment. Can we stay here forever? I'm loving this moment. Can we stay here together? If I could stop the time, don't you know that I would? 'Cause I'm just loving this moment. Can we stay here forever? Forever. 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 I'm loving this moment. Can we stay here forever? I'm loving this moment. Can we stay here forever? I'm loving this moment. Can we stay here forever? I'm loving this moment. Can we stay here forever? I'm just loving this moment. Can we stay here forever? I'm loving this moment. Can we stay here together? If I could stop the time, don't you know that I would? 'Cause I'm just loving this moment. Can we stay here forever? Forever. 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 I watch you as you drive. Do you know I'm looking? I got this picture in my closet. It's gathering dust right now, and the edges have been folded once or twice. It doesn't look the same no more, 'cause the sun has made it pale. I used to have it hanging on my wall some time ago. A picture of you. You're standing by that window, playing your guitar. And if I close my eyes, I can almost hear your song. A picture of you. A picture of you. And I remember every day that I spent with you, the look you had upon your face when I said goodbye. I don't know why I let you go, but I was young and dumb, and all that I have left. Gente, terminamos por aqui a lavagem. E eu ainda não coloquei as coisas pra dentro, sabe? Mas eu já queria vir aqui mostrar pra vocês o brilho que ficou esse chão, gente. Olha, ficou muito limpinho, gente. Olha como é gostoso, né?
Ver tudo limpo, oh meu Deus, é bom demais. É cansativo, mas é muito gratificante na hora que a gente vê que tá tudo limpo. A cozinha também já tá arrumada, já tá limpa também. E daí, só queria mostrar pra vocês como que ficou tudo bem limpinho, ó. Aí o que acontece? Agora a gente vai colocar as coisas pra dentro. E daí eu venho mostrando o grande finale. E é isso. From that time is a picture of you. I could talk to you for hours and we stay up all night. And when morning came, we make breakfast in bed. I don't know why I threw away what we had. What's wrong with me? I don't know why I threw it all away. And I remember every day that I have spent with you. The look you had upon your face when I said goodbye. I don't know why I let you go, but I was young and dumb, and all that Agora sim, meu povo, tudo limpo, cheiroso e no seu devido lugar. Olha o chão, gente, bem limpinho. Vou mostrar pra vocês bem rapidinho, porque eu não sei, menina, eu acho que esse vídeo já deve estar imenso. Mas olha, tudo no seu devido lugar. Menos aquela sacola de alho que era pra me ter jogado fora. Tirado, na verdade, a sacola e deixar só o alho, mas depois eu faço isso. E olha, gente, tudo limpinho. Olha. Ai, gente, que paz, né? Eu sei que dá trabalho, meu povo. Dá uma trabalheira doida, que tem hora que a gente quer parar no meio do serviço e deitar, tomar banho, deitar e dormir. Mas depois que a gente vê assim, ó, é uma delícia, muito bom mesmo. Aí aqui, ó. Aqui coloquei esse daqui, esse tapetinho que eu achei lindo. Aí aqui na sala, trocamos as capas da cadeira, né? Foi trocado tudinho. Aí coloquei esse caminho de mesa aqui, acho que é assim que fala. E coloquei o bambu ali em cima, que eu achei bem bonito. Aí, por aqui tá assim. Aquela cortina no nosso próximo vídeo vai ser isso. Eu vou tirar essas cortinas, vou lavar tudinho. Todas as cortinas eu vou tirar. E daí ficou assim, gente, ó. Ó, aqui eu coloquei esse tapete aqui. Eu ia colocar um outro, mas eu vi que era muito comprido e fino, sabe? Aí eu coloquei esse daqui mesmo. E aqui ficou desse jeitinho. As mesinhas aqui. Coloquei esse preto aqui, porque pra combinar com o nosso tapete, né? Com uma combinação linda. O preto, as almofadinhas brancas. Ai, gente, ficou lindo, eu gostei. Coloquei os gatinhos aqui em cima da mesa, onde eles já estavam. E é isso, meu povo. Ficou desse jeitinho, tudo uma maravilha. Então é isso, meu povo. Assim ficou a casinha, bem limpinha, cheirosa, organizada. E eu vou finalizar o vídeo com vocês por aqui, tá? Eu espero muitíssimo que vocês tenham gostado do vídeo de hoje. Você que já é inscrito, muito obrigado pela companhia de sempre, por estar sempre por aqui, comentando, deixando o like de vocês, compartilhando meus vídeos. E você que não é inscrito, não vai embora se inscreva no canal, ative o sininho de notificações para você ser notificado de todos os vídeos que eu postar por aqui. E, gente, deixem um like de vocês, por favorzinho, não esqueçam, porque ajuda muito no crescimento do canal. E o nosso canal, graças a Deus, está crescendo cada vez mais. E eu tô muito grata a Deus por isso e a todos vocês. Então é isso, meu povo. Fiquem todos com Deus e até os nossos próximos vídeos, se assim Deus permitir. Tchau, meu povo!